навори имом ва гурбаро қариб ними дунё тамошо карданд. ҳеҷ барге аз дарахт бехостӣ холиқаш намеафтад. эй ҳамзабони ман, эй тоҷики зардошт, эй тоҷики бедин ва ҳамоне ки ҳамдини ман, оё ту зоҳирро дидӣ, аммо дар он оятҳо тафаккур кардӣ? ҳангоме ки гурба ба китфи имом мебаромад, чиро қироат мекард? имом чиро қироат мекард? аз чӣ ба кӣ мегуфт? ҳой мардум, вақти андешидан расид. тамоми мусалмонону ғайри мусалмонон дар ҳаққонияти тарафи меҳрубонии дини ислом акнун меандешанд. аллоҳ таоло фармуд: пас эй паёмбар, агар туро такзиб карданд, яъне дурӯғгӯ бароварданд, бигӯ: парвардигори шумо соҳиби раҳмати васеъ аст, вале азобаш аз гурӯҳи гунаҳкорон бозгардонда нахоҳад шуд. کسانی که شرک ورزیدند خواهند گفت: اگر الله تعالی میخواست نه ما شرک می آوردیم و نه پدرانمان و همچنین چیزی را خود سرانه تحریم نمی کردیم، یعنی به خود حرام نمی کردیم. کسانی که پیش از آنان بودند نیز همین گونه پیامبران خود را تکذیب کردند، یعنی دروغگو برآوردند تا عذاب ما را چشند. ای پیامبر، به این مشرکان بگو آیا دانش و دلیل نزدتان هست که برای ما آشکار کنید؟ در حقیقت شما جز پندار، یعنی از چیز پیروی نمی کنید و جز دروغ نمی گوید. بگو دلیل رسا و روشن از آن الله است و اگر میخواست همه شما را هدایت میکرد.